Peregrinu sira husi munisípiu Ermera hetan asidente ho karreta mini truk iha área Nasuta. Asidente ne'e akontese iha kuarta-feira dadeer kuaze tuku 8 oras Timor-Leste. Tanba rem karreta la funsiona, hodi rezulta peregrinu barak mak hetan kanek grave no kanek kmaan. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha média sosiál Facebook katak, peregrinu sira-ne'e foin fila husi Dili, hafoin partisipa misa Tasi Tolu no to'o iha dalan klaran, área Nasuta nian, bainhira karreta atu monu iha rai-naruk, kondutór fila volante ba estrada rai-hun, no karreta tama kedas ba valeta kuak, ikus rezulta peregrinu barak mak hetan kanek balun tohar. Daudaun ne'e parte saúde evakua ona sira ne'ebé kanek no tohar ne'e ba Ospitál Gleno hodi hetan tratamentu intensivu. Peregrinu sira-ne'e fila husi Dili, hafoin partisipa misa pontifikál Tasi Tolu, ne'ebé prezide direta husi Amu Papa Francisco, iha tersa-feira loron 10 fulan Setembru tinan ne'e. Enkuantu ba sira ne'ebé la kanek buat ruma, evakua fali sira ba ida-idak nia fatin no karreta seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.